1 menit. Sinar Mas vs Kè'-Kèkè', guys. Awas, buat nomor 17. Nomor 17 alabân nomor 13. 2 menit. Sinar Emas, Kè'-Kèkè'. Duh, mela kena. Ma' tadâ' rè kamera. Awas, bentar lagi. Yo, ta' bisa. Petteng ya. Hampir aja, Pak. Pak, nyo'on tolong bânnè na'-kana' kènè'. Petteng, Run. 3 menit. Awar apa mulai?